Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи декабрьла 8, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Дагъиста Бекӏ Владимир Васильевли даг Чечентала Республикала тах шагьар Грозныйлизиб дурабуркӀуси цифровала тяхӀярла бузери, ил бузери ишбархӀилизиб гьалабяхӀ аркни бикӀуси СМИ-бала халкьани-ургабси урегибси форумла дазурбазиб дураберкӀибси пленарное заседаниела бузерилизир бутӀакьяндеш дариб. Ишаб бурес чебиркур, илгъуна даражала балбуц гӀядатлабиахъубли, гьар дус дурабуркӀниличила ва илала бузерилизир Северный Кавказлизиб бузути журналистунани, мер-мусалис сунечи чебиахъути органтала бургани, баркьудила обществобала вакилтани бутӀакьяндеш дирниличила ва илдани балбуцличиб цали цала опыт гӀебисниличила, ил кьялилизир Кавказла республикабазир диахъубти сархибдешуначила бурули бирар. Балбуц ибхьули цалабикибтачи саламтачил дугьаизурсири Россияла Федерацияла Президентла Северный Кавказлизивси даимси вакил Александр Матовников. Матовниковли сунела пикри журналистунала жамигӀятли информацияви тӀинтӀдирнила бузериличицунра ахӀи, илдани жамигӀятла политикала гӀямруличира халаси асар бирниличила бяхӀчиаибсири. Северный Кавказ даршуси регион саби. Илис бикьридеш дирули сари ишбархӀи дурабуркӀуси балбуцлира. ИшбархӀилизир Северный Кавказла мер-мусаличир лерти вайнукьабала бекӀлидиубти кьукьни агардарили сари. Нушачиб чебси саби Кавказла жагадешуни ва ишабси паргъатдеш лебтазилра чедиахъес ва иличила бурес. ХӀуша журналистуназибад саби ил секӀал дигахъусира. ХӀуша ишар хӀердирути ва мер-муса ункъли далути ва ишабси агиличила балути журналистуначиб чилилра ункъли хӀебуру ишабси агиличила. Нуша лебталалра ца мурад саби. Нушала пачалихълизиб ва Северный Кавказла мер-мусаличиб хӀербирути халкь урехи агарли ва эркинни хӀербиъни, викӀи Матовников. Матовниковли журналистуни гӀуррара саби хӀербирути мер-мусала жагадешуначила, гӀяхӀти гӀядатуначила, машгьурти адамтачила имцӀали лукӀахъес жибарибтири. Президентла даимси вакилли Чечентала Республикализиб дурабуркӀуси балбуц ахъси даражаличиб бетурхули биъниличила ва Северный Кавказла СМИ-вани иш дусла март базличир улкалис президент виркӀути выбортазир жигарла бутӀакьяндеш дарниличилара бурили, журналистунас халаси баркалла багьахъурсири. Балбуцличи гъайухъунси форум бузахъуси ва «Россия 24» бикӀуси телеканалла корреспондент Дмитрий Шугарев Владимир Васильевличи Дагъистайчила дурути цархӀилти мер-мусаличирти вайлашалти пикруми урдахъес багьандан сегъунти далдуцуми дурадеркӀалли гӀяхӀсил ибси суайчил дугьаизурсири. Дагъиста Бекӏли бегӀла гьалаб Чечентала Республикала Бекӏ Рамзан Кьадировлис балбуц ахъси даражаличиб дураберкӀахъес имканти акӀахънилис баркалла багьахъур ва гӀур Шугаревла суайс жаваб чарбатур. Дагъистайчила дархьти багьахъниби дурнила бузери нушани гьаннала убал бехӀбихьилра. Ил бузерилис нуни сари жавабкардеш дихутира. Гьайгьай, нушачиб халати къуллукъуни дузахъутли калунти хъулкни буцили танбихӀла барниличила ахӀи, разити сархибдешуначила бурути багьахъниби диахъесра чебси саби. Гьачамлис лерти нукьсандешуни агардирнилизир дузули нушаб илди таманни агардарес ва республикализиб урехи агардеш, паргъатдеш диахъес кьасра саби. Илала дурабадра, туристунас урехи хӀебиахъницунра ахӀи, илди хӀербиахъести ва вамсри ахъахъести шуртӀри акӀахъесра нуша жигарчерли дузулра. Республика регионна дурабсицунра ахӀи, дурала улкначилси бизнеслизира ахъили хӀербирули ва бузули саби. Гъамти дусмазиб Дагъистайзибси аги гӀяхӀбулхъниличи дила халаси бирхаудира леб, викӀи Владимир Васильев. Балбуцличир Дагъистайзиб дахъал миллатунар халкь хӀербирнила мисал ахъбуцес ва царалтас ил мисал гӀибратли биахъес, гьанналис дузахъули лерти лерилра мезани мяхӀкамдарес гӀягӀнили биъниличилара бурибсири. Балбуцличиб гъайбухъунтани дунъяла халкьанази Северный Кавказлизиб хӀербирути халкьанала мезаначила, гӀядатуначила, ишарти жагати мер-мусаличила зумали бурахъес ибти пикруми гьаладихьибтири. Балбуцла дазурбазиб Северный Кавказла регионтала выставкабира гьаладихьилри. Илди-ургаб лебри Дагъиста мер-мусаличила, някъла устадешличила буруси выставкара. Илала дурабадра выставкаличиб мерлабарибси халаси экраннизибад Дагъистайзир гьаннала замана дузути ГТРК, РГВК ва ТНТ каналтани чедиахъути проектуначилара бурибсири. АрбякӀ бархӀи МяхӀячкъалализиб республикала багьудила ва гӀилмула министр Умупазил ГӀямаровала бекӀдешлиуб дураберкӀибси совещаниеличир Дагъиста мер-мусаличиб хӀябал сменализиб бучӀути дурхӀнала масъала ирзули, багьудила 9 объект тӀашдатурли тамандирнила черкад гъай детауртири. Объектуни тӀашдалтнила бузериличила бурули, докладуни дарибтири районтала ва министерствобала бургани ва строительстволичи хӀеруди бузахъути специалистунанира. Совещаниеличи бурибсири, иш дус ахирличи бикайчи республикала мер-мусаличир багьудила гехӀел школа ва ца спортзал тӀашдатурли бузерилизи каили дирниличила. Сагати школаби республикала верхӀел муниципалитетлизир тӀашдатурли дирар. Илди сари: Бабаюртла районнизибси 320 дурхӀя бучӀес вируси школа, Хунзахла районна Хашта шилизибси 100 парталичилси школа, Дахадаевла районна Шаласи шилизибси 200 мерличилси школа, Кумторкъалала районна Каркмаскъала посёлоклизибси 502 мерличилси школара. Илкьяйдали 1300 дурхӀя бучӀес бирути кӀел школа тӀашдатурли ва гӀягӀниси техникаличил гӀердуцили сари Каспийск шагьарлизирра. ИшбархӀилизиб нушала республикализиб ва улкала цархӀилтира мер-мусаличиб лебси хӀябал сменализиб дурхӀни школабази башнила масъала ирзниличила бурули, Умупазил ГӀямаровани буриб, масъала къалабали арзахъес багьандан, Россияла Федерацияла Советли Дагъистайс, Чечентала Республикалис, Бурятиялис ва Ингушетиялис 11 миллиард къуруш арцла декӀардарниличила. Илгъуна кумек лябкьнили лябкьуси дуслизир республикала мер-мусаличир 19 гьатӀи сагати школа тӀашдатахъес имканбикӀахъу, бурибсири Умупазил ГӀямаровани. Министрли сагати школаби ахтардидарахъес хасти комиссияби акӀахъесра хъарбарибсири. ИшбархӀи Москвализиб дурабуркӀуси улкала «Цаси Россия» бикӀуси партияла 18-ибил съездла бузерилизир Дагъистайзибадси сунези 30 адам каберхурси делегациялира бутӀакьяндеш дарили дирар. АрагӀебли съездла бузерилизир 3500 делегатли бутӀакьяндеш дирути сари. Дагъистайзибадси делегациялис республикала бекӀ Владимир Васильевли бекӀдеш дирули сай. Съездла цаибси бархӀи ихтилатунала хӀябал майданничиб бетерхурли бирар. Илди майдунтачир делегатунани мер-мусала отделениебани арбякьунси дуслизиб дураберкӀибси хӀянчила итогуни каили дирар. Съездла бузерилизир илкьяйдали партияла мер-мусала отделениебани лябкьуси дуслизир дурадуркӀути далдуцлумала плантира тасдикьдирути сари. Декабрьла 23-личив МяхӀячкъалализибси Горькийла уличилси урусунала драматический театрлизиб Россияла Президент Владимир Путинна хӀукму хӀясибли, лябкьуси 2019-ибил дус Россиялизиб театрла дусли багьахънилис хасбарибси шадлихъла балбуц дураберкӀили бирар. Ил балбуцла сиптакарчиби саби республикала культурала министерство ва регионна театртала союз. Дагъиста культурала министр Зарема Бутаевани бурни хӀясибли, балбуцличи театртала организацияла деятельти, тахшагьарлизиб хӀербирути театртала ветеранти ва гӀяхӀли жибарили бирар. Балбуцличи чус вакӀес дигуси чи-дигара вакӀес вирар. Ил матъал дурабуркӀуси саби ва декабрьла 13-личир урусунала театрла унза лебтасалра гьаргли дирар, буриб Зарема Бутаевани. Илини бурни хӀясибли, «Гьанбиркур ва бигахъехӀе» бикӀуси социальный сетаназиб дурабуркӀуси балбуцла дазурбазиб Дагъистайзир театрти алкӀахъули чули халаси пай кабихьибти адамтачилара бурули бирар. Или дуги республикала миллатунала 12 театрли чула спектакльтира чедиахъути сари. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачира лехӀдизирая. ИшбархӀи Грецияла премьер-министр Алексис Ципрас бузерила архӀяличил Москвализи вакӀили сай. Россияла ва Грецияла ургарти дипломатияла бархбаслуми Афинавазивад Россияла кӀел дипломат хъули бархьили гӀергъи дуунтири. ИшбархӀи Ципрасли Путинничил Кремльлизиб дурабуркӀуси гьунибаънили улкни-ургарти бархбаслуми сагали гьунчидиркахъниличи вирхаъди бирхахъули саби. Кремльла пресс-службали балахъни хӀясибли, Владимир Путинни ва Александр Ципрасли бархбаслуми гьунчидиркахънила масъалала дурабад энергетикала ва цархӀилтира кьялубала черкадти масъултира пикридарили дирар. Россияла президент Владимир Путин Санкт-Петербурглизиб дурабуркӀуси СНГ-лизи кадурхути пачалихъунала бургала гӀергъисигъуна заседанияла бузерилизир бутӀакьяндеш дарибтири. СНГ-лизи кадурхути пачалихъунала бургачил дуги Мариинский театрлизиб чебиахъуси «Щелкунчик» бикӀуси балетличира Владимир Путин вякьунсири. Халкьани-ургабси автомашинтала федерацияла Генеральная ассамблеяли сунела бузери декабрьла 3-личиб Санкт-Петербурглизиб бехӀбихьибсири. Нушала улкализиб илгъуна балбуц бегӀ гьалаб саби дурабуркӀуси. Дуги Россияла президент халкьани-ургабси автомашинтала федерацияла президент Жан Тодличил гьуниваиб. Илдани чула гьуниваънила замана Россиялизив машинтала спортла кьяли гьалабяхӀ аркнила масъулти пикридарибтири. Владимир Путинни буриб, Россиялизив «Формула-1» бикӀуси балбуц дурабуркӀулицунра ахӀи, Санкт-Петербургла мякьлаб машинти дурайуси халаси центрра тӀашбатурли биъниличила. Тодли чула гьуниваънила замана Владимир Путиннис хъярхъти машинтачив вашухӀели челгьуси хасси шлем ва Россияла виштӀаси байрахъ савгъатдарибтири. Бурес чебиркур, халкьани-ургабси автомашинтала федерациялизи 230 автомашинтала миллатунала клубуни ва ассоциацияби кадурхули диъниличила. Ил организациялизи 100 миллион автомобилистра каберхурли саби. Россияла президент Владимир Путинни ишбархӀи Кремльлизиб дурабуркӀуси балбуцличир урусунала географияла жамигӀятлис шабагъатуни дедлугути сари. Наградаби 2018-ибил дуслизир чули Россияла историяла, культурала, географияла, тӀабигӀят мяхӀкамбирнила кьялубазир сархибдешуни диахъубтас дедлугути сари. Илгъуна премия бедлугахъес 2012-ибил дуслизиб чебаахъибсири ва 2 дусли гьачам илгъуна премия бедлугуси саби. Россияла 96 регионнизибадти 540 адамли ишбархӀи илдигъунти шабагъатуни касили дирар. Илала дурабадра ишбархӀи Владимир Путинни Кремльлизиб ВатӀанна игитунала бархӀиличил бархбасахъи, чули гъабзадеш чедаахъибти 250 дявила бургъанра кьабулбирути саби. Илди-ургаб леб Советский Союзла ва Россияла игитуни ва машгьурдешла ва Святой Георгийла орденти дихутира. Илгъуна балбуц гьар дус декабрьла 9-личиб дурабуркӀуси ВатӀанна игитунала бархӀиличил бархбасахъи дурабуркӀули саби. ХӀуша лехӀдизурра гӀергъити хабуртачи.